tan hna la mu. Okay. Two, three, go, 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 setting up meeting in the Facebook Live. Na van thlah cang maw? Thlah cang le kal ko lo ma? Na hmu cang ma? Okay, kal cang. Kei ka hmuh cang. San thila kal cang lai. Khat pahnih te kha kan share cio hna la le. Share cang kei. Nan van share maw? Share pah. Na cang. Mei lo khan siabawi kan speaker timi ah khan van share ta law. Speaker maw? Facebook ah khan. Okay. Viber ah. Viber ma. Okay. Speaker ma share ka center area ma. Oh, oh, zeilo center area speaker timi kan Viber te. Share ha tung ma pi long chin. Okay, manik van share chin na dang pawl kha ti bia ka van share la. Sama ka man thlah ko kha. Ka hmu ma tluang. Se ka hmuh ka hmuh. Ka se kha man ka thok. Ma zi se bak kan ta se sa ba ya. Siseh si ahcun kan van thok lai maw? Si ahcun kan van thok ko lai te. Siseh tuzan Central Area voi 14nak biaruahnak caan ṭha kan hmuh i tuzan caan zongah technical support si i technical Center, technical problem a si ruangah kan van tlai deuh le ruah zia na kan thiamnak lai kan i nawl hna. Tuzan caan ah a voikhatnak te ah hika ah kan pa bik a simi Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun CEBC Khrihfabu ah senior pastor a simi le former president CBC USA a kan ṭuanpiakmi nih tuzan caan ah a kan telpi khawh le kan i lawm ti te kha hmaisa lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Hi cu lawng si loin tuzan caan ah hika ah Sia Reverend Cung Bawi Hup le kei hi camp ah kan um caah kan internet line wifi hi a ṭhat deuh lo caah atu hi kan van tlainak si. Tuzan caan ah Sia Daniel Reverend Daniel Van Uk nih a kan telpi i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha hoi lan ah van chim ka duhmi si. Kan center area i kan activity te pakhat a simi online biaruahnak hi a voi 14nak tiang kan kal cang i tuzan caan ah hika kan pa bik a simi anih a kan ṭhutpi caah hin kan i lawm ti te kha van nolh lengmang ka duhmi si. Cuti si ahcun kan biaruahnak lei ah kan van kal ko lai i hika ah kan pa bik a simi uh, Reverend Dr. Uh, Thawng Ling Mual Hlun nih uh, amah tein introduce a van i tuah lai i uh, cu introduce ahcun ai tel dingmi cu zeidah a si ti ahcun uh, a rianṭuannak cun kum zeizat dah CEBC ah rian a ṭuan cang i cun a siangkainak siseh innchungkhar kong te kha hawi hlan ah uh, introduce a van i tuah lai i cute cun kan biaruahnak kan van thok lai i hika ah kan siate pahnih zong nih biahalnak biaruahnak kha nan van peh te ko lai. Pahnihnak ah Sedene nih a van hal te lai le mu. A van chim dih in na duhmi na van hal te ko lai mu. Kha kai lawm siseh. Siseh kan i lawm. Hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Pathian a ṭha i Central Area kan hruaitu hna zong nih bantukin voi 14nak tiang biaruahnak caanṭha zong nan kan pek i kan i lawm. Cu hlan i nan cawlcanghnak cung zongah kan i lawm. A lenglei deuh in hin a bawmh zia zong kan in thiam tawn hna lo i sihmanhsehlaw felfai ngai in voi 14 tiang nan kan tuahpimi cungah kan i lawm ko ti kha lawmhnak van chim ka duh. Kei zong tuzan ah 14nak ah na van ka sawm ve tikah hin kai lawm tuk hringhran. Cu hlan deuh zong ah khan nan rak ka sawm pah tawn nain ka tlamtlin deuh lo ruangah si i kan telpi kho hna lo i tutan ka van i tel khawhmi hi nanmah dawtnak caan peknak thawngin a si. Kai lawm tuk ti zong kha van chim ka duh. Keimah hi hi ka min cu Thawngling Mual Hlun a si i kan chuah ka chuahnak cu Thawngling ti khan si nain American kan phanh hnu in hin Mual Hlun hi ka van i thlakmi a si. Kanmah phun a si. Kan phun min kha family name phun in ka van i thlakmi a si. Hika CEBC timi Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis ah hin atu hi pastor ka ṭuan lio a si. Kan i auh dan in cun senior pastor kan ti lai cu te. Senior pastor dirhmun kha ka ṭuan lio a si. Hika Khrihfabu ah hin kum 2002 in khan caantling pastor ah ka hung lut i atu hi kum 22 hrawng kan ti lai cu. Cu hrawnghrang cu kan kal cuahmah lio a si. Cun keimah hi nupi ka nei i ka nupi min cu Sung Khen a si i a pa hi Thlualam, a nu hi Sihmuh a si. Cun fa Pathian nih fanu pahnih le fapa pahnih a kan pek i upa bik hi nu a si. A lai pahnih hi pa an si. A hniang bik hi nu a si. An pa an pathum upa lei pathum hi cu khualei an dih cang i rian anmah tawk te khi rian an tlai ve. A hniang nu tu hi high school final tukum hi a thawk ka a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Keimah hi a Laitlang ka khua cu ka pa hi Lungler, ka nu hi Sihmuh a si i kei hi Tlangkhua a chuakmi ka si le khuathum ka nei tiah ka ti tawn i Indianapolis he cun khuali si lai cu. Cucu vei si ka pa hi pastor a si caah Lungler in Thangzang in Tlangkhua Khuaring tlang ah pastor ṭuan ah a rak i ṭhialmi an si. Kannih pawl hi cu Tlangkhua chuakmi lawngte kan si. Ka nu le ka pa cu an kan thihtak cang i Tlangkhua an rianṭuannak hmun te ah ka khin a vuimi an si timi te kha a tawinak tein van chim ka duh. Ministry ah hin Khrihfa rianṭuannak ah hin June thla kum 1083 13 in khan ministry ah ka lut ve i atu hi Pathian dawtnak in kum 41 kong Pathian nih rian a ka hrawmmi ka si ve. I zei si zong le Pathian dawtnak lawngte a si. A kum tawi sau kha si loin Pathian nih a herh a ti ning tein mah le kan can tawk cio ah a van kan hruaimi khi a si. Pathian cung zongah kai lawm. Cun Khrihfabu cio hna cung zongah kai lawm. Tlangkhua ah hin le Khualhringtlang ah hin pastor kum ruk hrawng ka ṭuan. Matupi Bible sianginn ah hin kum thum ka ṭuan i cu hnu ah cun American lei ah sianginn kai pah in ka hung taan thainak hi a si ti te kha tawinak deuh in van chim ko ning law herh si le kan van chap ṭhan te lai. Ka lawm tuk. Hmm. Siatluang keimah nih maw? Na on na mute la. Nangmah nih Okay. ko. Se. Sia tu bantukin caan na kan pek caah kan lungai lawm tuk atu nai Sia Tluang nih a van chim cang ko. I asinain van nolh ṭhan ka duhmi cu kan lungai lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Zei ruang tiah cun nai manh lo tuk timi hi cu a fiang ciami a si. Nang Khrihfabu zoh tikah miphun zoh tikah ai manh lo taktakmi chun he zan he a cawlmi na si tikah nangmah lei caan na kan pekmi cung kan lung ai lawm timi te ka van chim ta ka duhmi a si. Cucun atu na Khrihfabu nan Khrihfabu hi thong hnih le pahnih in nan dirh i kum 22 chung nan kal cang i nan rak dirh ka ah hin minung zeizah in dah rak dirhmi a si i nan min hi teh CEBC tiin maw nan i rak bunh a hramthok te nan nihin ni tiang nan i bunhmi a si timi te kha kha pakhat te khan van hal lai cu cun ka van nolh ṭhan te lai. Si ka lawm. Voi ah Khrihfabu kan van dirh hi cu August ni 20 2000 ah khan a si. I hika Indianapolis ah hin ka siangkainak hi Sioux Falls, South Dakota ah khin a si i hika khin ka chung le he kum ruk hrawng kan um i cun siangkai ka van i lim pah in khan Indianapolis le khan ka van i ṭhial ve kan hawi le pahnih khat te an um i kan van i ṭhial i kan ruah tikah khan a zei si zongah kan tlawm zongah Khrihfabu te tal cu dirh ko sih law i pumhkhawmhnak hi zarhchiar te kan tuah khawh lo hmanh ah hin kan tuah khawh zat tu in i pum ko sih ti khi kan rak ruah ning si le August ni 20 2000 kha kan dirhmi cu a si. Le kha khan upa pakua ngakchia pathum keimah ka fale pathum upa pathum khi an ngakchiat lio te si. Pahlei hnih in kan rak dirh kan ti lai cu. Tleicia a kan liamtak ciami Reverend James Sang Awi kha a kan tlawn lio a si i amah nih khan a kan dirhpimi a si i amah nih thluachuah zong a kan pek ta, thla zong a kan campiak i hruaitu tete zong kha ca ṭuanvo a kan pek i cuticun August ni 20 2000 ah khan kan rak dirhmi cu a si. Le kan dirhka cu minung tlawmte lawng cu kan si. Kha caah khan thlakhat ah voikhat in pumhnak hi kan tuah i Indianapolis zong ah kan i pum. Fort Wayne ah khin pahnih khat te an um i cu zong ah cun kan vai pum. Battle Creek zong ah khin kan va kal i Battle Creek ah khin tlawmpal te an rak um i cu sin zong ah cun kan vai pum le a kenkip ah khin pumhnak te khi kan rak tuah i thlakhat vei khat hrawng tein hin kan rak tuah timi te kha kan dirhmun kan hramthok ka kan dirhmun cu a si. I September 24 ah khan a voikhatnak Bawipa zanriah kan hmang le tei hnih in khan tei riat ah kan kai kha lio khan tei riat ah kan kai i India lei in siangngakchia scholarship a ngahmi pawl hna khi an hong phan i khakha Bloomington hna an um le pumh ni ah khan an hong phan i minung 18 cucu kan rak i pum i kan tam ngai khin kan rak ruah. Bawipa zanriah zong kha kan rak i pe i cutin cun caan kan rak hmang timi te kha van chim ta ka duhmi si. Ka lawm. Siseh, siseh. Keimah nih hin hal dingmi tampi kan nei i ka hawile an ting sual lai ti ka phang ngai. Zei ruang tiah cun na tuanbia le nan Khrihfabu sining ah vei ah minung 12 nih dirhmi a luan ciami kum 20 le kum hnih kum 20 le kum li hei ti ko si la cu lio i dirhmi tuchun ni ah 3000 le zeizah dah na si ca tu hin? Atu hi kan cazin ning in cun 3450 hrawng kan si. 3450 tiang nan von karhmi hi USA, CBC USA ram chungah cun a ram thumnak ummi vialte ahhin Laimi Khrihfabu cun a ngan bik nan von si i minung 12 nih dirhmi Khrihfabu tuanbia von zoh tikah thluachuah a dong taktakmi Khrihfabu nan si timi kha ka le hin von hmuh khawh a si. Hi lakah hin nan rak dirh ka ah hin zei bantuk vision dah na rak neihmi a si i biana ah atu tluk tiang kan tluk lo hmanh ah member cu zat tiang tal cu kan si te lai i timi ruahchannak zeitluk khin dah na rak ngeih ngam timi te kha zaangfahnak tein na kan chim kho hnga maw? Eh, sa kai lawm. Tuan i na ka halmi kha pakhat te van peh ta ning law a min kong kha a min kha kan rak dirh ka hin Indiana Chin Community Church kan ti ICCC ti si. June thla June thla 2000 June thla 2001 in khan Chin Evangelical Baptist Church timi ah hin kan rak thlenmi a si ti te kha van fianter ta ka duh. Vei si ko. Kha lio hrawng kan dirhmun ahcun kuam pawl hmanh kha kuam hmanh in khin an ra lai ti khi kan rak ruat kho lo. I Malaysia, India lei hna hi cu a ruah i kan rak ruah khawh lomi khi a si caah khin kan thlacamnak ahcun karh ve ko sih ti cu kan cam pah tawn nain practical ah hin zei hi a miphun in Chin timi ri ah khan kan dirhmi si tikah khan kan hei ruahmi cu minak sin zongah Mirang sin zongah Spanish sin zongah khan thawngṭha kan va chim lai i church planting phun in miphun zakip sinah thawngṭha va karh seh ti phun kha kei hna cu ka ruat kho bak lo. Le kan Chin miphun a ummi te tlawmpal te hi vei ah Pathian bia hna kan i ruah khawh ahcun a za ko lai ti khi hei ruah khawh tawk khi si. I kha caah khan zarhpini i thawngṭha vai chim i va phuan i cun chiat ni ṭhat ni i zohkhenhnak le cun zarhteni hi zarhchiar nawn in hin vei ah miphun le ram kong ceihnak hi cu kan nei. Hi pahnih khat te kan si ko nain maw pahnih khat te kan si nain kan thinlung ah khan kha bantuk lei kha ruat ṭi ve usih law ti khi kan hei ruahmi cu si le kanmah kan chunmang maw kan saduhthah kan hei ti hnga maw kha khan kan rampi khi cu a va cuang ve hme teh kan miphun pi zong khi a va cuang le kha tikah zei thla kan miphun nih khin hi hnu kum hra hei siseh law hi hnu kum 20 ah hin hei si kho sih law ti bantuk khi cu kan ruahmi tete cu a um. Asinain Khrihfabu min tiin a hi Khrihfabu hi transplanting phun in maw asiloah zeidang zeidang in ti phun i ruahmi cu kan nei kan nei lo tining law ka palh tuk lai lo zeicahtiah cun kan miphun kha vei ah Pathian nih a ratter khawh ko ti kan zumh ko bu ah khan kanmah le kanmah zong kha kan i zum set lo le a tak in a si kho lai ti hi atu atu hna ka hei ruah ṭhan tikah khin a tak in a si kho lai timi thil hi kan miphun hi vialte hi American hna kan phan lai timi hi ka rak ruah khawh bal lo bakmi khi si ko fiang tein. Le kha caah khan Khrihfabu zong hi kan karh kan hei ti tikah a caan caan ahcun minung hna khi kan i thangṭhat tawn nain ngaingai ti cun kan Chin miphun kan kan Khrihfabu kan karh cio ning hi kanmah i zuamnak le kanmah khi church planting phun i va tuahnak kha si loin ah Chin timi kan miphun min i kan van i fonhnak maw, chungkhat salawh rualchan maw, khua le peng in maw, kan van i zulh dawi cionak in a van i fonhmi khi kan si tikah khin cu vialte zong cu kan ruah khawh lo leng khin Pathian nih a hei tuaktanmi khi a si ko i Pathian rianṭuannak khi a mak ko ti tu khi van chim ding lawng khi kei kei cu kan ei rua ti tuk in khin ka ruah. Le kanmah i kan rak thokmi tete khi cu kan vei ah kan vision hrimhrim khi a rak bi tuk. Kan Chinmi nih zei hi tluk in kan tam lai ti zong khi a ruah awk a rak thei bak lomi khi kan si ko i keimah bantuk hi an tam ve ko lai ti khi ka ka ruahter ngai. Siseh, siseh, ai lawm tuk. E, ṭha taktak na kan leh. I, hiti i Khrihfabu, Laimi cu Khrihfabu a dangdang ah um le i ṭhen kha nuam kan ti phun zong kha a rak si. I khuafa tete zong hin Khrihfabu tampipi kan um hna. Cu bantuk kan um lakah Indiana ah hin a bik in nan nih hi Pathian nih an umpi hna ni, ni tiangah nan karhnak ah vei ah khiti tlu kuai lo tein le kum khat hnu kum khat in nan i von chap lengmang tikah le mipi zong nih mipi thinlung ah nan Khrihfabu pumh hi aho cio paoh nih a nuam ti khi an chim tawnmi nuam kan ti tawnmi khi a si tikah hi tluk nan ṭhannak a ruang bik le mipi hna nih an in fuhnak cem hna a ruang zei ruang cem ah khan dah a si hnga i cun nihin ni tiang Khrihfabu khat le khat le ah tlawtlau lo te le hi tluk member thongthum leng tiang nan dir khawhnak a ruang bik hi zei ruang ah khin dah a si ti khi na hmuh ning a si tiah khan tlawmpal te na ruahnak le na na hmuh ning te kha. Eh, ka lawm sa. A leh a leh awk tu cu a har cu har ngai. Ve a leh awk har ngai. E vai si ko Indianapolis zong hi 2001 April thla khan Guam lei in an rak phan hmasa ti kan hawile pawl kha. Guam lei in an hung phan i August thla 9/11 hlan deuh ah khan sat vei ah Guam lei hi an rak i lim. Cu zong cu Pathian khuakhan a si ti khi kei cu ka ruat ngai. Zeicahtiah cun 9/11 hna kha i si lo cu caan saupi a tang ding mi khi an si hnga. Le kha hlan deuh ti ah khan an hung phan i kanmah Indianapolis zong ah khan minung 200 hrawng khan hung phan i kha tikah kha vialte kha hmunkhat ah kan van i pumh tikah khin kan kan thinlung le kan cuanh ning zong khi tlawmpal cu a van i dang ti cu a fiang ngai. Cun Guam ah kan miphun an phan kan ti tikah khan hika zong ah hin tuan i ka chimmi zarhteni ah i tonnak kan timi tete ah khan ruahnak tete zong khi kan hei chuah pah tawn i hika hin kan kan hawipa pakhat bochan ngaimi zong kha Guam ah khan kan hei thlah i holh leh piaktu maw asiloah tuanbia ṭial piaktu maw hiti bantuk phun in maw kan va thlahmi zong kha a um le neih lo chun tete zong kha kan hei i khawm hna i a khan rak thlah si tikah a bantuk ruang zong zong ah khan a si pah lai tiah ka ruat. Indianapolis kha an rak kan fuh ve tikah khan kan phanh kaan khan zei si zong ah tiah phanh ka cu nan hei theih bantukin social service lei kha tampi kha bawmh ve kha an hau. Hikan refugee a lami organization an um ko bu ah khan kanmah nih kan hei bawmh khawh dingmi hna kha tampi a um ve. Le kha khan kan ti khawh tawk te cu ve ah kan hei tuan ve, kan hei bawm ve hna i kha dirhmun in khan social service lei zong ah khan tuanvo kan lak kan ti lai cu. Cun rian zong kha si khawh chung in khan rian a rak tam tukmi hi kan rak thei bak lo kha lio hrawng ah khan. Le nihchuak ngai zong ka chim pah tawnmi cu vei ah rian ka kawlpi hna hin vei bak si ko, inn lian deuh hmuhmi paoh kha rian an nei lai ti bangin kan fuh ko. Zei zei company si zong kha kan thei lo, zei bantuk an ṭuan zong kha kan thei lo. Takhan kan fuh phot le Pathian a ṭha kha bantuk i kan fuh i kan va pemhmi kha panga paruk ti khi an si ve. Company ngan pipi khi kan va pemhmi hna zong kha an um ve i khalei kap in khan social service lei kha kan i bawmh tikah ka hei chim duhnak cu Indianapolis kha umnak ah a ṭha ko ti khi kan hawile zong nih khin an van ruah pah chin lengmang. Le kanmah zong nih khan ziah hihi rian a um pah ko ṭung timi khi tun cun kan van theih pahmi khi si. Le kha tikah rian a umnak kha kannih caah cun a biapi cem a va si ko caah khan kha dirhmun in Indianapolis ah rian a hung umnak kha kan van pemh chin lengmang kan ti lai cu. Hi kan hawikom chung zong in khan rian lei ah ṭuanvo a latu tete theimi tete kha hung um a si. Kha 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 rual rual in khan Khrihfabu cu zatchiar te kha pumhnak cu kan nei i Khrihfabu i hruai dan tete zong kha kan van tuaktan i i 2003 hrawng in khan kan i ṭhen i a ol nain cun kan ruahnak kha ai khat deuh lo kan ti lai cu. Caah khan kan i ṭhen le kannih CEBC hna kha 2004 ah khan 46 lawng kan tang le kan hawile dang zong kha an rak chuak hna i Khrihfabu ngan pipi ah khan an hei chuah le tu hna cun mu le khikhi kha kan tlawm lio te ko si law kanmah cang ahcun kan tam ngai kan ti ko bu ah atu he van tahchun ahcun kan tlawm lio deuh a rak si. Kha kan tlawm lio ah kan rak i ṭhenmi kha i a ruang tampi ruangah kan hei ṭhen ko nain i daw ṭhan usih. Kan i ṭhen zong si le kan dawtnak hi cat hlah seh. Miphun khat kan sinak, holh hmun pakhat ai hrawmmi kan sinak kha cat hlah seh timi kha hruaitu cio zong nih rak ruah a si. Keimah pumpak zong nih kha kha ka ruah bak. Cucaah cun local level ah kan i komh khawh lo hmanh ah second level tal ah kan i kom lai timi te kha kan hei kalpi tawnmi, a chim zong kan chim pahmi a si tikah a chuakmi kan i ṭhen zong ah khan tlawmpal ah kan i daw ṭhan le Khrihfabu dirhmun in kan i daw i kha caah khan kha dirhmun te kha kan hram zei kan ti lai a van fehnak khi a si tiah ka zumh. Cun Khrihfabu pakhat le pakhat kha kan hong karh deuh, kan van i ṭhen deuh, kan hong karh deuh ko nain i soi i sel le i huat i haih si loin zei si zongah kan i daw lai, zeiti paoh in kan i hrawmnak um lai ti bantuk tete kha kan kan kalpi ning si le tahchunhnak ah Chin Community of Indianapolis hna khi Indiana hna khi khi bantuk in khin CCI ah hin i khun si hei ti bantuk la Khrihfabu in dirhmi si ko. CCI hna khi Khrihfabu kha kan ṭhu ṭi hna le zei si zong le dirh u sih lo ti bantuk kha kan rak ruahmi si le khi bantuk ah kan van i khun kho. Cun biaknak lei zong ah hin na van ka hal lo nain van chim deuh ahcun atu i CBC USA chuahnak ding kong te hna zong ah hin kan rak ruahmi tete khi a um ve cu. Le a ummi paoh nih khan ruat ko ne sih ti khi si. Kan va thiam tal thiam lo tal ah i ruat ve ko seh tiah ruahnak tete ummi kha kha dirhmun in kan rat thluahmah tikah hin Khrihfabu zong kha ruahnak leng in kan i daw. Khrihfabu kha ruahnak leng in kan i zawnruat. Pakhat le pakhat zong kha rianṭuantu zong kha kan i daw. Kan i hua lo. Kan i elnak caan cu a um ko lai, sihmanhsehlaw i huat tiang kha kan i el bal lo. Le kha bantuk tein khan kan kal caah hin Khrihfabu kan lamthluan zong hi a tluang rua tiah ka ruat. Cun cun Khrihfabu kha bantuk i kan hung ṭhan le cun cun rian kongah Indianapolis kha rian kongah tlamtling nawn deuh a hung si chin lengmang tikah khan a kan fuhtu zong kha an tam chin lengmang. Le a kan fuhtu an tam tikah khan a ngaingai ti ahcun kan sin a hung lut rak i tel u ti khi kan chim tuk lem lo awlnak kan chim ahcun. Asinain an hei pum cio le A cheu hna cu Khrihfabu pahnih pathum ah khan an i pum i kha an i pumhnak in khan ah hi zawn ah hin kannih cu um ko sih timi zong kha an um pah len. Le kha caah khan Khrihfabu tuan ka chim ṭhan khan Khrihfabu Chin Khrihfabu hi cu transplanting phun in cutin khatin kan vei le cutin cun vision ka nei le cutin cun kan rak dirhmi si ti bantuk phun khi chim awk khi a har ngai cio lai tiah ka ruat ko. Le refugee dirhmun in sual sarok in khan kan hung um le kha dirhmun in khan huamsam tete in kan van ṭhan cio mi khi a si ko ti kha keimah ka hmuh ning le ka hei ton mi cu a si ti te kha van chim ta ka duh i sau nawn te ka chim rua. Na na hal mi hna ka vitala ah Siseh, atu ah khan biakkupa kan van ti ko lai. Oh, si ko, si ko. Biakkupa nih a van chim i Khrihfabu ṭhanchonak ah uh, social work rian kawlpiak hi uh, na van chim caah khan uh, atu Central Area Khrihfabu a lianmi siseh, hmemi siseh, cun CBC USA i a ummi Khrihfabu kan dihlak zong ah hin Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi kan si. Hika ah pastor ṭuanmi lawngte kan si tikah pastor nih hin atu i social work kan ti lai maw, social worker kan ti lai maw, Khrihfabu ah hin pastor nih kan bawmh hna awk a si ko tiah maw hihi Khrihfabu ṭhanchonak ah a biapi ngai ve ko tiah maw na ruah maw? Pastor nih cun hi rian kawlpiak te hna cun luhmuh yi kawl holh in cun luhmuh yi hna hi kan tuah tuk awk a si lo ti hna hi dah nangmah nih cu hlan ah minung 12 in atu ah thongthum reng lo Khrihfabu nan van si tikah a zei khi dah pastor nih hin kan tuah deuh awk a si i member hna zong nih a pastor te hi kan fial ko u kan ṭhanchonak ding a si ahcun kan fial ko u kan i tuahpiak ko hna lai ti hi maw na kan forhfial deuh lai maw? A pastor nih hin cun thlarau lei kam ah thawngṭha lei kam tu ah hin ṭan la ko si ti hi dah na kan forhfial duhmi si ti te kha ka van tenh le ka te kha van kan chim ṭhan ta law. Eh, siseh, ka lawm tuk sa. Voi ah tihin tihin ṭhen selaw ṭha rua tiah ka ruat. Kan phanh ka cio dirhmun ahcun pastor kha a rak phan hmasat deuhmi zong kan hung si. Cun uh, thil ningcang a rak thei deuh khan ah kan cang. Le kha caah khan kanmah pawl dirhmun in ka chim si ahcun keimah bantuk, Sathla or bantuk, cun cun tuan i a phanmi Sa Daniel te hna, Salai Thla Hei te hna, Salai Ngun Cung Lian te hna, tuan i a hung phanmi pawl kha kha bantuk uh, social service kan tuah lo ahcun kan mipi kha a bawmtu ding an um lo. Le kha caah khan kan rak bawmh hrimhrim hna kha a biapi ngai tiah ka ruat i keimah pumpak i ka chim si ahcun 2003 1 2001 in 2008 tiang kha social service hi ka tuah pah rih ko. I zung hna kan kal, sibawi sin zongah kan kal, sianginn zongah holh leh piak tete vei te zong kan tuah, rian zong kan kawl pah, cutin cun kan um i a biapi ngai tiah ka ruat. Asinain takha kan ratmi dirhmun in kanmah lakah khan kha bantuk tete a kan chawng khotu ding an hung um tikah khan anmah tu kha ṭuanvo kan van pek deuh hna. Le kanmah Khrihfabu hna i kan chim si ahcun 2008 lei in khan ka bawmtu hna zong a hung um. Cu pinah cun rian kawlpiaktu social service hrimhrim kha pakhat kum hnih chung hna kan hire ko full time bakin mu. Le anih rian cu rian vai ah social service bak kha si lai, rian kawlpiaktu si lai, cun appointment zultu bak si lai ti bantuk. Cun kan khua khan holh lehnak khi cozah lei in van bawmh khawhnak lam hna kha kan van kawl i kha tikah holh leh hna kha va, va kanmah nih va tuah i va zulh hau ti loin holhlettu dirhmun in khan midang nih an van kan chawn cang. Cun sianginn lei zong cu ṭhiamṭhiam, sianginn lei ah rianṭuanmi tete hna kanmah miphun hna kan van neih hna tikah kha nih khan ṭuanvo an van kan lak. Cun cun rian kawlpiaktu hna cu kanmah Khrihfabu dirhmun kan chim ahcun full time bakin khan rian kawlpiaktu hna kan van lak hna tikah khan kha nih khan an kan bawmh. Le kha caah khan atu dirhmun in cun Indiana kan dirhmun hna ahcun Khrihfabu ngan deuh hei ti ko sih kan dirhmun hna ahcun pastor nih Pathian bia bak kan chim i Bible ca bak study kan tuah ve i ṭha te i kan i timh ve kha a rak biapi taktak mi a si ko. Cun cun Khrihfabu hme deuh pastor pakhat hna lawng lak rihmi dirhmun kan si ahcun social service zong a kemh lo ahcun a kemhtu dang kha an um lo ahcun kan kemh ve hrimhrim kha a hau ko ti kha kei cu ka ruat ngai. Le kha caah khan a olnak in pastor cu pastor rian a ṭuan hau ko ti bantuk kha kan nih refugee society ahcun kan si kho lo ngai ti kha kei cu ka, ka hmuh ning a si. Le kha caah khan atu dirhmun ah tahchunhnak ah Columbus i nan Khrihfabu hna hi thongkhat reng lo nan si tikah hi chungah khin rian kawlpitu full time in nan neih khawh ahcun okay si ko. Nan neih khawh lo ahcun pastor nih kan ṭuan leh lo ahcun a ṭuantu ding kha an um lo ti tluk in khin ruah a hau i a ṭuantu an um lehlam tu ahcun khakha cu ṭuanvo kan pek hna asiloah kan hire ve hna maw asiloah rian kan pek ve hna kha a herh hrimhrim ti kha keimah ka hmuh ning a si. Le Mirang kan pastor hawi pawl he hin kan i tong ngai tawn i zeidah nan tuah timi khi ka hal hna le annih cu Bible study le thlacam le phungchim kha si ko. Le nannih te zei nan tuah an kan ti le social service kan tuahmi kong hna ka ka chimh hna le an khuaruah har tuk. I a thar in pastoral ministry timi hi a thar in nan kan tial piak hau ti zong ah ka hei capo pah hna le mu. Le khakha kan dirhmun a si tiah ka ruat. Cucaah cun atu kum hra kum 20 hrawng kan hung kal hnu i Khrihfabu kan dirhmun ahcun pastor hi bia Pathian bia deuh in kan kal i thuk deuh i kan kal hrimhrim cu a herh ko cang ti kha keimah ka hmuh ning cu a si. Sinain Khrihfabu ah bawmchantu a um lomi Khrihfabu kan um rih sual ahcun kha khan pastor hrimhrim cu kan zuan hrimhrim zong a hau rih ko ti kha keimah ka hei tonmi chungin ka van in cheuh duhmi hna si le a tling dak maw sa tuang cu. Se se tling ko tling ko kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Siabawi te hal na duhmi zeitel um maw? Caan kan van pek ve lai. Ka van tanh ve la le a a pakhatnak ah a zaangfah tein mipi an kan zohmi nan si zongah kan GS nih kan secretary na van ti bantukin tu hi ramdang pa an kan van thlahmi si le live stream kha a ngol sual zong khan duhsah tein rak kan ngang te ding khan Bawi Khrih min kan nawl hna. Cun lungsau tein rak kan ngang rih ko u tiah ti zong kha van chim chih kan duh. La sia thawng vei ah na bia ṭha ṭha na kan chimh caan caan tampi cung cun vei kanmah biahaltu nih khan kan hal duh dan kha vei ah kan khen lo khan cun nangmah ta zong biachimnak zong ka van har ngai ko. Sihmanhsehlaw atu cu vei ah van tanh chih ka duhmi te cu a ruah zia zong kan thiam te law tiah timi te kha van langhter ka duh. Atu hi nam chan nawn kan rak ra la sia sia dirnal keimah lebang ca kha bantuk khan bia kan van hal tuk hna lo ca khan a ruah zia kan thiam u tiah ti zong kha van nawlpat kan duhmi hna a si. Cun atu hi lampi kan van um pah zong si caah keimah pumpak nih van hal ka duhmi cu panga hrawng te ka tawi nawn te kan hal la tawi te na kan leh dingmi lawng te kha si hnga. Mipi zong nih cucu lungsau tein hal duhmi zong kha rak hal ti ko hna law ka hin siapa zong kan rak hal piak te la tiah timi kha mipi nan sin zong van chim chih ka duh. Le hika zawn ah Sia Daniel keimah pumpak ca lebang cun kanmah kum zat bak chung hi Pathian rian na tuan cang tiah timi kha vei ah tete van khan Bawipa tha tuk. Le pakhatnak ah kum zeitik kum dah kum zeizat na si dah Bawipa rian hi na rak tuan na rak tuan thok tiah timi kha pakhatnak ah van hal ka duh. Cun a pahnihnak ah cun Laitlang lei ah Tlangkhua ah le pastor ka ṭuan ka ṭuan le khuahring tlang tiah ti khan khuahring a tlang khin te tlang khua pin khin um ti maw kha kha hrawng ah ka ṭuan timi pawl khan kha bantuk ah Laitlang ah kum zat dah Laitlang ah rian na ṭuan mitupi Bible siang zong na ṭuan ti kan theih kum zat hrawng thlan na rak ṭuan tiah timi te a pahnihnak ah question a khan van hal chih kan van duh i cun a pathumnak ah cun lai a tlak sual a ti ka phan ruang khan ti kan van hal ko lai. Cun vai ah pathumnak ah cun hi kum 20 kum 40 le kum thum chung Bawipa rian na ṭuanak hin tlangkhua hrawnghrang zong hin biak na rak sakpi hna ti hi kan theih i cuka zawn ah cun vai ah kan pastor i a kan rak ṭhithruai ning hi cu a mak ko tiah ti hi na tuanbia ṭha na ṭialmi hi keimah pumpak nih ka theih cu vai ah hika zawn hin van share awk a ṭhat cun mipi sin zong van kan share chih ve law tiah timi te kha zeitin tham mipi sin motivate na van tuah hna tiah timi kha pakhatnak ka zong van si chih hnga. Hi kum 40 le kum thum chungah Pathian rian na ṭuannak ah tlangkhua na sakmi zong na sakpi mi hna pinah khazeika biak na sakpi hna atu CBC ah kan theihmi ah biak nan sakmi hi amak si amak taktak. Vai ah hi zong hi vai ah a fawinak cun biak love center nan sakmi hna khi ta million za hrawng nan dih tiah ti bantuk tal te zong kha na ka van chim khawh chih hnga maw tiah tim te zong kha van langhter chih ka duh. Hi donghnak ah donghnak ah ka line ṭhat lo sual ah hi kum 40 kum thum chung i Bawipa rian na ṭuannak ah hin zei bantuk caan ke te khi dah vai ah khi zei ka ti lai a har cem na timi caan le cun zei bantuk caan hi dah hi te hi cu a ka rian rianṭuanmi chung hin a nuam cem tiah na timi kha chim awk ṭhami um hnga maw tiah timi te kha cu ka van tanh ta ka duhmi si tampi ka lawm. Eh, ka lawm sa sunglawi. Ah, si. Voi ah hin Pathian nih a ka dawt i kum 20 le kum thum ka si ah hin BD kai kai thawk i cun kum 20 le kum thum si ka tlangval la kan ti lai cu te. 23 in BD kai kai thawk le ministry ah hin 23 in ka lut tiah kan ti khawh cu te. Cucu si ko seh. Cun tlangkhua le khuahring tlang ah hin kum ruk rian ka rak ṭuan i khuahring tlang khi area pakhat ah TABC ram ah area pakhat kan si i area secretary zong khi an hei ka tlaihter pah le pakhan ka um cu cu pah in cun ZBC ah khin TABC aiawh in EC ZBC EC khi kum thum ka rak ṭuan ve. Cun TABC EC khi kum ruk ka rak ṭuan ve. Le cucu kan hawile le kan ule nih an kan ṭhithruai i kei ka caan ah cun a vei ngaite khi a ka bawmtu ngaingai khi a si. Kan hmuh bal lomi kan pa le an min lawng kan rak theihmi kan pa le pawl hna kha Tidim lei siseh, Falam lei siseh, Matupi lei siseh, ka kip khan kan va hmuh hna le kanmah hi cu an kan thei lai lo nain kei hna nih cun kai chingchiah ngai hna. Hmanthlak hi ka rak uar pah ngai le hmanthlak hi ka rak thlakpi pah tawn hna le cucu a hnu hnu i ṭha te i kan tuanbia a rak kan chim ve tu khi a si rua tiah ka ruat. Cunak hmanh in a sunglawi deuhmi cu an ruahnak tete an kan cheuhmi cutin khatin Khrihfabu kong ah an timi tete khi tampi an ka cheuhmi tete um ve tikah khin Pathian ka thangṭhat i kan pale pawl zulh hi a rak sung hrimhrim lo hi teh timi te khi a ka hmuhter ngai. Kan pa Dr. Van Bik le Reverend James Sang Awi te hna zong khi an hnu ka rak zul pah ngai hna cu ka hrawng ah khan si le an kan tel pi nak paoh ah khin an pawngkam te ah khin hnuzul dirhmun in ka rak um i kha bantuk tete kha kan ministry ah hin a kan bawm ngai tiah ka ruat ngai te. Cun ZBC te hna i kan vai tel tikah khin ZBC kan Chinmi pawl nih zeitindah Pathian rian kan ṭuan timi khi a chunglei deuh tein van cuanh a si tikah khin khi nih khin tampi kan mit a kan auter zeitindah kan cawlcangh ning a si hnga ti bantuk tete a kan bawmhmi tete zong khi a biapi ngai tiah ka ruat. Cun Matupi ah khan 92 in 94 tiang ka um i Matupi Bible sianginn ah ZBC nih khan principal ah an hei ka thlahmi kha si le ZBC dirhmun in hika ah ka va um. Cun cun hika American lei ah hin sianginn kai ah ka ratnak kha a si. I hi ka lei ka ratnak zong hi chim phu te pakhat a si ka timi cu minung pahlei li nih Kawlram pumpi nih khan kan hei sok la mu. Cun khi board pawl nih board hi pahlei li an si ve le board pawl nih hin an ceih tikah hin an khiahmi te khi a um. An khiahmi te khi Dr. Ewa khi Dr. Ewa timi hi nan theih bal ko lai i MIT zong ah khin principal saupi ṭuanmi si le amah khi board chairman cu a si i amah nih hei ka chimh ṭhanmi khi si i pastor a ṭuan lai, khuate lei ah pastor a ṭuan ta lai, cun kum thum a service si lai, cun nupi a nei lai, ordain a hmu lai, cun Bible sianginn zong ah a ṭuan pah lai. Ti bantuk rikhiahmi khi kan nei le pahlei li a sokmi ah hin nangmah lawnglawng hi tlinhmi na si ti le a cheu cu Bible sianginn an ṭuan nain pastor an ṭuan bal lo hei ti bantuk a cheu cu a vei ah a dangdang pastor a ṭuan nain Bible sianginn a ṭuan bal lo ti bantuk hna kha si le kei kha Matupi Bible sianginn ka va kalnak zong kha a rak ka bawmtu ngai khin a cang le khakha MBC scholarship hmuhnak ah khan si scholarship in khan an hei ka rattermi kha si ve le Pathian dawtnak le kha ṭuanvo neitu kan nu kan pa hna dawtnak in khan hika lei ka rak phatnak kha a si. Biakinn saknak kong hi a si. Vaya tlangkhua hin tlakrawh biakinn kan sakpi hna i a dih deuh hlan ah hin Matupi ah kai ṭhial cun cun hika lei ah ka hung phan i sinain chaw le van cun zei maw zat kha cu ka hei kawlpi ve hna le tel cu kai tel pah peng ṭheo dahawh. I 90 hrawnghrang kan dirhmun cu nan hei theih ko i motor lam hmanh kha a chuak huaha lo khan kha si. A chuak pah bantuk nain kum khat ah thlariat hrawng a rawk hei ti bantuk kha si cu mu. Cawleng lawng khi van nam pah in khin a phanmi khi si le ka khan tlakrawh biakinn kan sa lai ti bak kha kan van ti ve a zumh zong kan i zumh set lo nain kan hei tuak tan le si khawh chung kan hei thiam mi paoh in khan kan hei tuah le tlakrawh biakinn cu kan dirh khan khi si. Pakhat te van in cheuh hna ka duhmi cu biakinn kan saknak ah hin biakṭheng nun timi khi a ka pemhter Pathian nih biakṭheng nun te zeicahtiah cun kan biakinn kha a hmun kha van ṭhumh deuh a hau van ṭhumh deuh a hau atu i kan neihmi hmun lawng khan cun kan duhmi kha a van zat deuh lo ding khi si le peruk hrawng kha van ṭhumh ah khan kau nawn pi ah khin ai cang ding khi si. Kha kha zeitindah kan ṭhut hnga tiah kha kan ti tikah khan Lai lei cu lo kal mi lawng te an si tikah lo an kal hlan ah hin nungak tlangval nih chunh khawh kan zuam tuah lai mino pawl nih kan ti le zan zarh khat zarh hnih kan ti le an chuak lo le vei ah ka thinlung ah Pathian nih a ka chimh tiah ka hei ruah ve ko. I loudspeaker a chiami pi khi kan nei le tikhi hmur i van vei ho van ti i thang ngai mi a rang mi pi khi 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 kan nei le khakha zing thiam te bak khi ka tho le tlangval pawl kha an min an min kai chingchiah dih an min ka tial hna an min kai chingchiah dih le zingka local hlan bak ah khan an min bak in ka auh hna bak ka auh hna le si khawh chungin vulei kan co ta lai biakinn hmun kan co ta lai kan ti le takha bak khan kan thuat le vei ah luklak lo ah kan kan cawh dih ko i zarh hnih hnu hrawnghrang khan cun kan min chim ti duh hlah an ti pastor pa kan min chim ti duh hlah an ti eh tha ko nan chuah poah ahcun nan chuah lo tu ahcun nan min ka chim ko lai hi ka hei ti. Cutin cun kan mino pawl nih khan an cawh dih i cu hrawnghrang in cun zinglei arkhuang i thawh i Pathian sinah raithawinak hna tuah ta i Cu phun in cun rian van thok kha a ka a ka a ka thiamter kan ti lai cu keimah tawk ah mu van ka thiamter le tlak rawh rawh te hna zong sia cun tlak rawh vei te hna zong hi phundang ngai khi si le kan rak thiam lomi a tam tuk ko bu ah khin Pathian nih a kan zaangfah i dir cu a va dir phot ko ti kha tawinak tein van chim ko ning la ti thian dawtnak ṭhiamṭhiam a si. Cun Matupi zong ah hin kum thum dengmang ka um i Matupi kan Bible siang cu vei a chia ngai le kha lio ah cun rak chia ngai le ah zei si zong le fundraise kan tuah lai i kan sak lai ka ti i Zotung peng cun vei ah Zophei peng cun cun Thantlang le Halkha cun Halkha peng khi Buanlung hrawng Dongva hrawng vei ah khin sianginn khar ah khan siangngakchia pawl he kan kal le fundraise kan tuah pah thawngṭha kan chim pah vei te khan kan kal le kha lio ah khan thong 80 hrawng kan rak ngah cu. Thong 80 hrawng kan ngah le a tam ngai cu mu kha lio ahcun tam ngai hi ti ko si law khan khan Matupi Bible sianginn khi inn hnih inn thum inn thum hrawng kan sak tiah ka ruah. Cun cun a dang thing thing hak pawl zong khi Kawl le kan cah i cutin cun kan vei le a dih hlan ah khan kei cu ka kal nain thawngpang ka van theih tikah khan tampi an rak lim ti kha ka van theih ṭhan. Cun Matupi Bible sianginn khi van peh deuh ahcun a ṭasia i member a sinak ding te hna vei zong ah khin hi ka lei in hin ka rak bawmh hna le Michigan ah hin kan an director rak um cu le cu zong cu ka rak ton le zei si zong ah Matupi Bible sianginn ah hin a ṭuan balmi ka si le keimah hi keimah nih ka hmuhmi si. Hihi Matupi Bible sianginn hi a um taktak ko, a si taktak mi si. Keimah nih ka hmuhmi si. Ti le library cauk zeidah nan neih ti a kan nei nan duh ning cu kan nei lai lo asinain hika in hin tampi kuat khawh si ko ti nan kua kho lai maw kuat khawh lai ti le uk thong hnih lo kuzanga hi ka rak kuat hna cu thong hnih lo kuzanga hi ka hin kan hawi le nih an kan bawmh le an rak kuat hna le Matupi Bible sianginn an vei zong ah khin an va check zong ah khin a tling ngai le kha member a sinak ding zong ah khin tlawmpal tete cu ka kipin kan rak i bawm cio timi te khi van langhter ta ka duh. Le hika lei zong ah hin cu ṭhiamṭhiam a si ko. Hika in biakinn te hna sak ding hi 2007 in khan committee cu kan rak nei. Le biakinn kan sa tuah lai kan ti mi tlawmte cu kan si. Sinain a lam um ko lai ti kha kan hei ruat le atu i pakhatnak khi Pathian dawtnak thawngin 2012 ah khan September ah kan luhmi khi a si. Cun cun Pathian nih kakip in a mi fa hna kha a van hruai hna i kanmah ti khawhnak si lo dahawh a kenkip in a van hruai hna kan sinah khan an hun i ṭhum dir cio hna le tlawmpal ah kan sak kan thok ah khan 700 hrawng kan si le kan van sak dih ah khin 1000 hrawng kan si le kan i tlum lo. Kan van sak dih bak ah khin kan i tlum lo le a zei si zong le hihi tu i a ngan deuhmi hi sa ko seh ti kha kan pale pawl nih an kan ruah pi tikah tu CLC zong hi van sak mi khi si le Pathian dawtnak lawngte a si. Cun hi ka lei cawlcanghnak hna cu nan hei theih bantukin bank nih approve an hei kan tuah khan cun anmah nih khan sining tein an hei sak i ka hei chim tawn capo pah in tlangkhua i tlakrawh biakinn kan sak mi kha a har cem ko hi zeizei ti cu hi ka hi cu million deuh zong in kan ti ko nain hi ka nakin hin tlangkhua i vei ah heh chet ti kan ke bak i kan kut bak i kan vei i arkhuang hna kan thawh i loudspeaker a chiapi kan au mi kha re zong a thei deuh cun lung zong a hmui deuh thazaang zong kan nei deuh rua ka ti e ka hei ti tawn le cucu vei ah na biahal mi chung khan ka hrawng kha a si rua tiah ka ruat ka lawm. Sia ṭha tak. Ko ma kha na van cover dih le chikhat te ka van dan tala sia Daniel va hal mi te kha te khan ka khat te ka van pe ta la te ma cun sia tluang tan sila sia Daniel nih an van hal cia mi te khan van kir ṭhan ta ka duhmi cu Indiana zeitik hrawng thla vai ah member pa hrawng thla rak thok tiang dil 12 hrawng hrang te nan rak si kan rak si tiah na van ti cu 2000 hrawng hrang van si. Kha lio khan Indiana khan Khrihfabu dang hotal an rak um cang maw? Mah ma pakhatnak nan rak si nan rak dirh ah khan Khrihfabu dangdang a rak um cang maw tiah timi te kha van hal ta kan van duh. An um lo kan kanmah lawng kha kan rak si ko 2000 ah khan cun i bu dang hi cu kanmah sinin a chuak deuhmi hi a tam deuh cu an si. 2001, 2002, 2002, 2003 hrawng in khan bu dang hi rak chuah deuh a si. Cun Falam kan u kan nau pawl hi 2002 hrawng in si rua tiah ka ruat. Atu sa cikap te le sa hremang te khi minung pakul hrawng rak si ve ko cu. Le pakul hrawng si cun cun nih kha ria dang tein kan ruahnak ai khat lo ti theo cu si cio i kha khan a dang lawng cio in kan van um sihmanhsehlaw kan i dawt atu i tuan ka chim bantuk khan local chat dirhmun zong in khan a cunglei ah kan i daw ṭhiamṭhiam le community zong ah khan kan i daw hna i pakhat te khan kan um le Chin Community of Indiana pin ah khan CCI pin ah khin pastor pawl hawikomhnak kan nei le CMFI kan ti cu zong cu Chin Minister Fellowship of Indiana ti kha si le cu zong ahcun kan i tel dih i hmunkhat te ah thlacamṭinak hna kan nei, lentecelhṭinak hna kan nei, kan vei i kha nih khan pakhat le pakhat kan i dawtnak kha a fehter ngai tiah ka ruat le kan i ṭhen cio ko nain kan van i dawt ṭhan khawhnak zong hi Bawipa dawtnak si ti khi ka hmuhter ngai. Ka van cover nak ma cu. Na van cover dih tampi ka la mah chungah khan na nunnak chungin na van langhtermi chungin pumpak hreng ti kha zumtu tampi an kan cawm i kha hrimhrim kha tuzan zongah zapi sinah na kan van chimh ṭhan i a ngaitu kan dihlak zong nih kha pumpak biakṭheng nun kha kan nunpi khawh cio nak ding kha thlaici na tuhmi vialte he Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko kan lawm tuk tiah ti kha keimah chim duh tampi ka lawm. Pakhat te na van ka halmi kha a har cem le a nuam cem na timi kha ka te kha si. A pastor ṭuannak ah hin cun vei ah a harmi thil cu a tam ko. I a har dan belte hi kan service a van i thawn deuh thawn deuh in hin ai dang rua tiah ka ruat. Rian kan ṭuan ka hrawnghrang kum li nga chung hi vei ah a har ngai i ka ruahmi cu mi mi nih an kan soiselmi tuar khawh lo khi si. Phisin i phisin chat ti an timi paoh kha a si lo ning maw a zei ning in maw i phisin phun kha vei ah ka rak duh pah ngai. Na kan leng lo an ti tikah khan aw kan len hna lo cu cu ruang kha ruang a si ti i vai phisin phun kha voi tampi ka rak chim ngai le a hmaanmi si tiin khin ka hei rih ruah ko le a hmaanmi cu va si ve tak ko la mu. Asinain kan service a hung kan upa deuhdeuh kan hung ti lai cu le khakha Pathian nih a kan cawnpiaknak zong si men lai. Hi kha bantuk thil tete a lenglei i namhnulnak maw, puhnak maw, cun biapuh hna hi a tam ngai caw kan chim lomi zong a chim ti i an kan chimtermi tete atu tiang zong ah hin a va um pah lengmang ko le khi bantuk khi va daw i va phisin phun kha ka huam ti lo le kha bantuk tete kha Pathian nih hin ṭuanvo a lak rua tiah khin ka ruat ngai le a zei si zongah a bikin Khrihfabu hna kan van i ṭhen hrawnghrang ve ah hin cun bia bia khi a phunphun um ve caah bia kha bia ṭha zong um bia dawh lo deuh zong um bia fak zong um cutin khatin a si ti bantuk zong kha phunphun kha a si lo le si lo van puh pah zong cu a um pah ṭhiam le kha bantuk pawl tete kha service a hung can deuh in khin cun biapi ah ruah lo ding khi an si timi khi keimah nih cun ka ruat ngai. Le kha caah khan ka phisin huam lem ti lo kha bantuk kha I solhphelh timi khi zei kan ti lai kan ministry ah a kan dawn deuhtu pei si ko hi ti khi a hei ka hmuhter ngai le kha caah khan i solhphelh phun le phisin phun kha pastor ah cun kan tuah lo ah hlah maw ṭhat rua ti khi a ka ruahter le cucu a har mi dirhmun in khin thazaang ka laknak si ve rua tiah ka ruat. A nuamhnak tu hi cu tuan ah hin cun rian kan lim hi ministry a thar ahcun khakha keimah ka hei tonmi mu kan dihlak kan si tinak si lo a no deuh nih cutin nan ti awk si ti khi ka tinak si lem lo in hi rian ka ṭuan ka ahcun rian lim timi khi ka duh tuk. Rian lim timi rian kan lim khawh, rian kan ṭuan khawh timi khi ka rak duh ngai. Asinain ka van upat deuhdeuh tik, ka service a hung um deuhdeuh tikah hin pastoral muru hi zeidah a si timi khi a hun ka fianter ngai le cu a muru cu midang thlarau zawnruahnak neih kha a si timi te khi a ka fianter ngai i hehchat tiah midang zawnruahnak hna kan van nei Pathian bia hna kan hei chimh i cu i an thinlung hna Pathian nih a van tongh deuh i an thinlung hna thlen duhnak lungthin hna maw zei hna maw an van neih i van hmuh hrimhrim khi a sunglawi taktak ti khi a ka ruahter ngai. Le kha caah khan i nuamh cemnak hi a tawinak ka chim ahcun thlarau lei ah minung pakhat te an hung kir khi i lawmh cem ding si ko kan nih pastor caah cun cucu a sunglawi bik ko ti khi kei zong ka ruah i kan pale tampi zong nih evangelist tampi zong nih khakha an kan chimh tawnmi khi a si i a hmaan ko tiah kei ka ruat ngai. I van tenh deuh ahcun vei ah pastor tuan hnu i ṭawngcaw bawlung a chihmi zong hi keimah dawh ka si cu. Ṭawngcaw bawlung chih bak khi kum thum bak ka chih le pastor ka ṭuan hnu ahhin Thantlang i Buci Thawng Za Lian Thawng Za Dal Thawng Za Dal um lio ka si le ya pastor nih cun bawlung chih na chih a ti le ka huam me cu ka ti le zeidah a ṭhathnemnak a ka ti. Bia kan i kom ngai cu Captain Thawng Za Dal kha kan i kom ngai le a ka lik ah hi hi ṭha deuh in ka chim a ṭha lai ka ti i ka chimmi cu pastor nih bawlung ka chuihpi hna tikah hin bawlung chuih hlan ah khin thil tampi kan tuah ka ti. Pakhatnak ah thla ka campi hna ka ti. Pahnihnak ah zuding sa ei an um pah tawn le khi ka vei ah supervise ka tuah hna ka ti. Cun cun herhnak ah sikan discipline zong kha ṭha tein ka tlaihpi hna. Captain ka si lo nain kha bantuk lei kha captain nih hin ṭuanvo a ka pek i cucu ka tuahpi hna. Cun cun bawlung chuih cu i sik i ṭhiat hi a tam tuk. Chikkhat te ah kan thi lin cio i i chuih i pah zong a tam. Cucaah cun bawlung kuin zong ah hin kha bantuk a um tikah vikvak tiah ka zuan hnawh hna i keimah nih ka ṭhen hna ka ti le a lungtling ngai le zakhat zakhat takin kan tuah kho lo nain a cheu Thantlang hna nih cun pastor ah cun a cian cem si lai an rak ka ti le mi ngal hna maw ka rak chuih zei rak thei ve hlah kha kha si zei si zong le a vei ah pastor nih bawlung chuih timi te hna hi vei TABC Minister Council nih khan vei ah kan chuih awk sim a si lo ti hna pe an rak an ruah ve cu tlang nawl nih khan ah cu a huam le chuih ko me seh a ti le khan khan kan rak ngol cu le ti lo cun sik zong ka sik men hnga ka ti lengmang le zei si zong le kha hna kha kan no lio cun kha bantuk hna kha kan rak huam ngai ko cu le ministry pakhat phun hna kan hei ruah thulh le kha kha phundang ngai zong khi a si ve tiah ka ruat ngai. Cun pastor tuan ka ahcun ram veih hna ka rak huam ngai. Ram hna ka vai cu vom hna ka kap ve cu van chim deuh ahcun le kha bantuk hi i pakhat kan tuahmi tu cu cu hlan ah khi ram vaih lai ah thlacam hna khi an rak duh huaha lo kan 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 pa le pawl nih mu le thla ka campi hna nan ka theih ding cu pastor nih ram kan vaih ti hna cun thla ka cam ta bak lai cu nan ka theihthiam ve hau tiah khin ka hei ti le thla hna kan hei campi hna le cutite cu khuatelei kan ministry pawl kha si kan thathawh lio kan thazaang um lio zong si tikah khan ai a ṭhatnak khi a tam ngai ve ti khi ka hei langhter duh bia si. Ka lawm. Ah, sunglawi taktak si tuzaan bia na kan ruahmi ah kan Saya Tluang nih kan secretary na chim cang bantuk khan tuzaan i bia kan ruah hi live kan chiah lawng si lo kan record ah kan chiahmi si caah hei zong kan van bih ṭhan dingmi si pastor kan caah thazaang tampi na kan van pek. Cun vai ah ata chit ane chet pawl zong seh na kan van chim na kan van hrawmh tik hin vai ah a sunglawi taktak khi si fainak cun hi vialte Bawipa nih na lamthluan chungah kum 40 le kum thum chung na kal cia na i na tonmi vialte na kan van cheuh bauh tik ah hin a sunglawi tuk a sunglawi khun tiah hi keimah pumpak ca hrimhrim a sunglawi tuk tiah ti zong kha van chim ṭhan ta zong ka duh i caan a kan hal cio duh lai ca ti cu Sia Daniel lei sinah caan ka van pek ṭhan lai Sia Daniel in Sia Tlawng lei khan a van kal ṭhan si lo Sia Daniel nangmah sinah kan van ap ṭhan. Na mute na mute Sia Daniel nangmah khan na mute. Seh kai lawm. Atu nai sia Cung Bawi halmi siseh sia Tluang halmi han an tling ngai le cun ka hal duh taktak mi sia Cung Bawi nih a ka hal khalh mi cu atu nai na chimmi te kha si la zeidah a har bik kum 40 le kum hnih chungah zeidah ai nai nuamh bik caan timi te kha ka hal duhmi si la na von phitmi zong kha ka lung a tling ngaingai. I vei i na von chimmi pastor kan ṭuan kai ahcun mi bia hna kan ing kho lo i kha vialte ka von ṭuan hnu ahcun a vei ah lamdang ka kal na timi te kha a te kha a vei ah kan nih pawl mino pawl hrang ahcun thazaang laknak ngaingai le nuncan thiamnak ah khin mu a ṭhahnem ngaingai mi khi a si. Bianabia ah khin na rak tuar khawh lo lio i na rak leh lio hna na thinlung na feel le atu hnu i bianabia ah na leh ti lo hnu kha bantuk na dawi zuam ti lo hnu in na feel ah khin tampi khi na ruahnak le na thinlung na phurhmi khi ai dang lai khan ka zumh le zeitluk khan dah a ri a zan na khi tuar kha maw van tuar sawh sawh peng i va kal khan maw na thinlung phut kha na tuar khawh lo lio i na rak chim cuahmah na rak leh cuahmah lio hna nakin a let in zei bantuk dah ai dan ning te kha na thinlung na feel te kha mu. Siseh, a ṭha tuk Daniel. Vei ah ka van chim hrelh deuhmi sinain a biapi ngai rua tiah ka ruahmi a si le. Zeidah a si tiah cun kan no lio kan ṭuan ka deuh ahcun kanmah khi kanmah le kanmah khi confident kan nei tuk i kan timi khi a hmaan dih ti phun in kan ruah caan a um. Cun ka phi sin lo ahcun a si kho lo ti tluk in khin kan ruat i kanmah nih kan phi sin viar tiah kan i ruat. Kan va phi sin khawh dih lo hmanh ah mu kan phi sin hek hrimhrim ti khin kan ruat. Asinain keimah ka hmuh ning ahcun kha kha bantuk kha a rak i palh deuh ti khi ka hmuh. Zeicahtiah cun ministry hi kanmah ta si lo, Pathian ta si. Le ministry hi Pathian ta si caah ministry hi kanmah nih amah hlan ah hehchet ti kan va phisin lengmang kha vei ah a ping a pang sutnak tu a si ti khi a ka hmuhtermi tampi um. Le kha caah khan a hnu deuh ah ka let ti hna lo ka ti tikah khin a chunglei in zeidah ka tuah ve ti ahcun Pathian sin tu ah ka ap ve. Pathian sinah ka ap ve. Le cucu kan muru a si rua tiah ka ruat. Ka caah khan a lenglei in kan no leuh deuh service kan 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 ṭhawn deuh taksa kan ṭhawn deuh lio ahcun a lenglei in hehchet tiah phisin kan rak tim nain a hnu deuh hnu deuh in cun thlarau lei ah kan fim deuh kan ti lai olnak in thlarau lei ah kan hun fim deuh hnu ahcun e hihi kan lamthluan pei si hi Bawipa nih a kan thim piakmi Bawipa nih a kan onh piakmi pei a si hi ti khi kan van i theih ahcun Bawipa sin tu ah khan kan ap cang le Bawipa sin in a ap hnu kan ap hnu ah khan cun zaangdam tein khan kan kal ding kha a si ti khi a hei ka fianter ngaimi cu si. Caah khan na van na van hal ṭhan te khan ka thinlung ah ka kha a hung chuak ṭhan le a ṭha ngai te ka ruat. A ṭha tuk ṭha tuk kai lawm tuk. Vai ah sia tluang zong van hal lai lai pakhat te von chap ka duhmi cu Khrihfabu fa vialte hna nih hin mi zeihmanh nih kanmah hruaitu zong nih siseh Khrihfabu member tiang khin kan in zohmi hna cu annih Khrihfabu ngan ahcun timi deuh hin nan i hruainak zong kan in zoh hna. Pathian nan thangṭhatnak zong kan in zoh hna. Nan cawlcang ning khi mah nak a ṭhawngmi le a cakmi a fimmi nawl kha vawleicung ci cawn cio si tikah khan kan in chawnh ciomi hna si tikah nan Khrihfabu thinlung taksa thlarau lei in nan ṭhancho khawhnak dingah khin nangmah le an bawmtu pastor vialte hna le hruaitu hna nih hin kum khat chungah nan tuah tam bikmi hi ṭhanchonak dingah hin zei hi dah a si timi te kha na von kan chim ve ko hnga maw? Nan tuah tawnmi kan theih tikah khan kannih zong nih i cawn cio awk le a hi hi cu Khrihfabu kip nih nan tuah si ahcun ṭhanchonak ah nan hman ve ko lai ti bantuk mu. Ve nan tuah tawnmi kha zaangfahnak tein. Siseh ka lawm. Keimah keimah i ka hei hmuh ning kha a va si lai te. Keimah nih khan kan hmuh ning zong kha practical in kan va zulh khawh lomi zong cu a va um len ve te. Cun a chim le a tuah kha cu a har a har ngaimi kha si le a tuah nih a zulh khawhmi kha. I pakhatnak ah ka ruah ngaimi cu keimah ka tonmi van chim rih ning law 2006 ah hin minung za le za hrawnghrang kan si. Kha khan Pathian hi hi Khrihfabu hi revise ai tuah khawhnak hnga revive ai tuah khawhnak hnga zeitindah kan cawl kan cangh lai timi khi thlacamnak zong ka hei nei tawn i cun cun ka thinlung ah chuak ngaimi cu home crusade hi si. Le home crusade hi a home crusade hi a rak biapi tuk hi teh timi kha a van ka fianter ngai le crusade ti poah ah hin cun Laitlang ah hin crusade ti poah ah cun crusade hi evangelist rian ah khin ka rak ruah deuh. Le asinain hika ka phanh hnu 2006 hnu hin crusade hi pastor nih kan tuah hrimhrim pei a hauh hi timi khi a ka fianter ngai. Le a lenglei in kan pastor zong a cheukhat hna kan sawm hna. Cun khual a rami paoh zong kha thawngṭha na kan chim ta lai kan hei ti hna, kan bei hna. Cu pinah keimah hrimhrim nih khan home crusade ka thok ve. Home crusade ka thok tikah home crusade cu minung pali panga te khan si ko. Le innpa chakthlang hei sawm khawh hna le khan sawm hna i kha te kha Pathian bia biatak te kan i ruah tikah khan anmah hlawknak man in keimah ka kai hlawk deuh in ka thei. Keimah kha ka van i hlawk deuh chin. Anmah kha ka chimh rua hna ka ti le keimah le keimah kha ka rak i chimh mi ah a cang. Le kha caah khan Khrihfabu hi pastor hrimhrim nih hin atu kan dirhmun ahcun kum hra kum 15 kum 20 level kan si cang i pastor hi social service ah tuan i satlawng lam chimhmi nan ka halmi pawl kha social service hi kan lonh ko cang tiah ka ruah. Mi tampi nih mu Khrihfabu tampi nih. Cucaah cun revival nan nan Khrihfabu kan Khrihfabu cio i thlarau lei i revive in an i tharchuah khawhnak hnga cu kum crusade bak hi a si ti hi a ka ruahter ngai. Le van chim ve ahcun voikhat hna cu zarh 30 le zarh sarih bak a pe in ka tuah. Le Monday to Friday mu weekend tu cu biakinn lei ah khan si le kha bantuk phun in khan atu i kan pastor pawl zong hi atu ah khin home crusade tuah kho lawng te ah an i chuah le tha ka pek ngai kei cu tha ka pek ngai le home crusade hi pakhat paoh cu an kan tuah piak le kha bantuk tete an tuahmi nih khin tampi anmah zong khi hlawknak a pek hna. Cu pinah innchungkhar hrimhrim kha hlawknak a pek ti mit hmuh kuttongh a si. I biakinn pi hna cun mi tam deuh kan dirhmun hna ahcun hi i tharchuahnak khi. tlawmpal te mi kan hung ṭhathnem deuh tikah khin ai laklawhnak um ve. Sihmanhsehlaw home crusade level in kan kal ṭhan tikah cun thil tampi khi hlawknak a um ko timi te khi a ka hmuhter ngaimi si. Kha caah khan home crusade hi cu pastor paoh nih cun tuah bak ko sih law pastor cio zong nih mah le kan sining cio in kan Khrihfabu dirhmun cio in kum khat ah cu zat cu kan tuah lai ti bantuk keimah hrimhrim nih ka tuah lai ti bantuk midang rinh loin kanmah hrimhrim nih pastor nih kan tuah tikah kanmah lila zong kan i tharchuah cun Khrihfabu zong an i hlawk timi te hi vei ah hleice ngai in van chim ka duhmi si. Le CBCUSA i kan chim si ahcun CBCUSA ram i pastor vialte hi kum crusade tuah cio usih law zeitluk in dah kan Khrihfabu ah hlawknak um lai ti khi a ka a ka veiter ngaimi si cun a kan tlawngmi pastor kan hawile pawl zong hi kan hei cheuh tawn ko hna. Zei zeitindah Khrihfabu kan i ṭhanghnak ah tharchuahnak ah zeidah a biapi hnga tiah an ti tawn tikah khin ka hei chimmi cu thil dang thlacam le Bible rel le vei ti pawl kha cu phun dang sinain hun crusade nangmah hrimhrim nih na va tuahmi kha nangmah zong nai hlawk lai i Khrihfabu zong thazaang an nei lai tiah khan ka ti i Thantlang i kan hawipa pakhat hna cu ka tlun bak in khan na chimmi kha ka tuah le kai hlawk tak ti kha Khrihfabu zong an i hlawk taktak ti kha ca zong a hei ka kuat bal le kha caah khan Khrihfabu i tharchuahnak dirhmun ahcun a hmet a ngan kha si lo. Home crusade biatak te kan tuah ve mi hi a biapi ko timi te kha van hleicen van chim ta ka duhmi si. Ka lawm. A ṭha tuk, a ṭha tuk a. Vai ah sia cung bawi le kei le sia tluang van hal ah cun kan tuah cang van i hal si la. Te vai ah nan rak ṭhanchonak le zarh 30 le zarh sarih na ti maw? Oh, zarh 30. Chung vialte van tuahnak ah vai ah thluachuah don lo awk le Bawipa nih thluachuah pek lo awk kha nan rak ṭha lo. I nan nau le nih te an in bawm kho maw timi te kha von peh chap ka duh cun a sia tluang kut ah ka von chanh lai la. A crusade ve he khan ai von peh cha khan cu home crusade cu nan nau le nih hin te an in bawm kho maw atu hin te an tuah ve tawn maw timi te kha pakhat cun a pahnihnak ah bupi nih hin crusade he kan uar tuk tikah hin zapi nih kan tuah peng tikah hin hi crusade hi te tuah peng ding a si ko tiah maw na ruah maw mah le pastor cio zong nih hi cu vei ah caan tam deuh hi cu crusade pungsan in training pungsan in von tuah ko sila thleng cang sila a ṭha ko lo maw timi ruahnak te hna khi zeitindah nang na ruah ning a si timi te kha kha ka donghnak bik siseh kai lawm. Eh ka lawm. A ti ka ka hawi le pawl nih hin atu ka ṭuanṭi hawi pawl nih hin an peh an peh ngaingai ko. Ṭhawng ngai in home crusade program hi cu an kan an kan hruai ko, an kan telpi, an kan cawlcanghpi i thlakhat ah hin pakhat tal hi cu home crusade program hi a nei peng ko timi te kha a tawinak in van chim ka duh i ka rianṭuan hawi cung zong ah hin kai lawm ngaite hi lamthluan home crusade lamthluan hi biatak tein tha an pek cio caah hin kai lawm khun ti zong kha van chim ka duh. Pahnihnak ah Bupi Crusade hi cu kan neih ah ṭha. Kan zapi tein kan chuak kho lai lo sihmanhsehlaw kannih dirhmun ah cun kan chuak kho bal lo nain a chuak khomi siseh cun atu chan cu media ṭhawn caah hin live in kan i thlahmi tete khi ai hlawkmi te pahnih pakhat tete an rak um peng ve. Le khi bantuk tete si i training siseh, Bible conference siseh, cun crusade program hrimhrim siseh, kan neih khawh peng kha a biapi ko tiah ka ruat. I mah belte cu zei thil paoh hi a ri um caah hin a bianabia ah kum khat ah vei nga vei ruk hna bupi crusade hi ti bantuk kha si lem loin kum khat ah hin vei vei hnih kannih hna cu vei hnih kan hei tuah la mu vei hnih sio le vei thum hei ti bantuk cun Bible conference vei khat hei ti bantuk training hei ti bantuk tete kha si seh law pastor nih home crusade i follow up na tuah ahcun kha nih khan tampi. tampi ai hlawk ko lai tiah ka ruat. Bupi crusade khi home crusade i kan follow up kan tuah ahcun hlawknak a tam cem. Follow up kan tuah lo ahcun zarhkhat zarhhnih hrawng khi kan van i hlawk lai i tlawmsam tete in khan ve a zor ṭhan lengmang. Le kha caah khan kum vei ah a hram tein van thok ṭhan lengmang khi a hau ding khi si le. A caah khan a si khawh ahcun Bupi Crusade kum khat ah voi hnih hrawng tuah i a tangmi follow up kha pastor te nih home crusade in heh chet i dawi hna usih law cu tampi hlawknak cu a um ve ko lai ti khi keimah ka hei hmuh ning cu si. Ka lawm tuk, ka lawm tuk Sia Tluang, nangmah lei ah. Siseh, Sia Daniel siseh, Sia Bawi siseh, bia ṭha taktak nan van ruah i hika kan pa bik simi biakku pa zong caan saupi na kan ṭhutpi le kan i lawm, mipi zong minung tampi na kan ṭhutpi le kan i lawm, na kan zoh le kan i lawm ti te kha van chim ta ka duh. Hika kan pa bik a simi tuzan caan ah bia kan van ruah i na rak men hrim lo. Bawlung zong na rak chuih, sa zong na rak kap, cun ca zong na rak chim. Cun thawngṭha zong na chim le a phunphun na rak tuah le biakinn zong na sa le mu. Kan i lawmhpi taktak ti te kha van chim ta ka duhmi si. I Khrihfabu kong cu kan van cover pah ko rua dah tiah ka ruat le i nangmah nih EC, CEBC Khrihfabu na hruai hna i tuni tiang minung thongthum tiang kan ti ko lai cu member nan van si. Cu lawng si loin a ṭhang cuahmah liomi nan si. Cun CBC USA zong ah cu hlan ah a ṭhancho CBC USA a ṭhancho cuahmah lio ah president na rak ṭuan i cu na rak ṭuannak ah hlawknak kan hmu ko tiah CBC USA level in na hmuhmi cun na thazaang a dernak CBC USA kan i hruaikainak ah ti te kha na van kan chimh lai. Pahnihnak ah pathumnak ah tulio ah CDB timi kan ram dothlennak he pehtlai in CBC USA nih a tuahmi committee ah chairman na si ti kha kan van theih i cun CDB nan rianṭuannak zeitluk dah hma kal cang le hi CDB rianṭuannak hi hmailei ah zeitluk in dah ram rianṭuannak ah nan i timhtuahmi kar nan hlan rih duhmi khakha na van kan chimh khawh ahcun van kan chim law nazi pahra ah hin cun ngol kho usih law cu ṭha ngai nga. Live in a kan zohtu zong an tha ba lai, hika kan pa bik a simi zong tha bai lai le cute cu van kan chim ta la cu cun a donghnak kan van tuah ṭhan te lai le te veitu na siangkainak tu kha kan van hal lo le a donghnak lei zongah na chuahkehnak innchungkhar kong le na rianṭuannak tu cu na van chim le na siangkainak hna donghnak hna na van kan chim pah ve te lai i ti kha van chim ta ka duh. Patling taktak paropui tuzan caan ah bia kan i ruah khawh le kan i lawm ti te kha tu kan van halmi cu ai cawh hrup pah lai le na theih tawk in van kan ruah ṭhan ta law kan i lawm ko hnga. Siseh, ka lawm sa. Vei ah ka siangkainak ka van tenh ta ning law te. Tang nga tiang hi tlangkhua ka kai i tang hra tiang hi Hakha High School ah ka rak kai. High school kan nih awn hrawng ah khan cun Data College timi kha a rak um lio si le cun kan Lairam kha college kan rak neih lo lio si caah khan nan duhnak poah ah kai khawh a si tiah an rak kan ti i Rengkun deuh kha kan rak i thim i Rengkun ah khan kum li kum hnih kha Data College ka kai, kum hnih kha botany ka rak la i botany in ka rak kai ve. Cun cun a kum vei kha college ka dih in khan MIT ah innsing ah khin MIT ah khin BD ka rak peh i Cucu ka sianginn kainak a si. Hika American ka ratnak kha MA dirhmun in ka rak peh i MA kha kum hnih ka rak kai. Cun cun D-Min hi D-Min hi cu a hnu pi ah khan ka van kaimi si le kum nga hrawng ka rau. Kei kei cu ka ka khualtlawn he ka ka bei he khan si le kum nga hrawng ka rau i kum thong hnih le kum 18 ah khan D-Min zong cu Pathian dawtnak thawngin ka lim ve timi te kha ka siangkainak a tawinak in a si. Pahnihnak ah CBC USA hi kan tuanbia zong hi kan hruaitu nih an hei ṭial pah cuahmah lio i CBC USA hi 2000 i Lai seminar kan tuahnak hi philh awk a ṭha lo. CBC USA kan tuah paoh ahcun Lai seminar in ai thawkmi si. Lai seminar hi a voikhatnak Battle Creek ah hin 2000 December ah kan rak tuah i khan khan convener zong kha kan hei fial hna le a kum vei kha December 2001 ah khan Dallas ah kan rak tuah i Dallas Lai Seminar hi a voi hnihnak si i hi zei ruang ah dah a biapit ngai ti ahcun hi seminar ah hin convener kha voi ah Salai Thla Hei le keimah kan rak si i kan hei tinhmi cu thil pathum chuak kho seh law ti kha kan rak tim i pakhatnak cu biaknak lei a kan funtu um ve seh ti kha kan ti i Dr. Hre Kio le Dr. Duh Kam kha cathluan a chuahpitu dingah khan kan hei sawm hna. Dr. Hre Kio kha a caan a rem deuh lo caah Dr. Duh Kam lawng kha a van i tel kho i amah nih cathluan a kan chuahpiak i Indianapolis ah July thla 2002 ah i ton in biaknak lei funtom khawhnak kha tuah si te seh ti kha biafunnak kan nei. Pahnihnak cu mino Chin Youth Organization CYO timi khi rak chuahpi a si i kan hruaitu ah khan Salai Ngun Cung Lian le Salai Thla Hei kha kan thim hna le anmah nih khan CYO khi an kan hruai i atu tiang khi Pathian dawtnak in tlawm bik ah a cawlcang cuahmah ko timi te kha van chim ta ka duh. Pathumnak kan tuahmi hi Chin Community of America ti si i Chin Community of America hin kan pa Reverend Dr. Ngun Awi khi kan chairman ah kan thim i cun Pu Zimmi Rungmang Battle Creek i ummi khi secretary kan rak thim hna le community tu hi cu a kau tuk cun a kenkip ah ummi kan si tikah khin hi ka lei i an i hruai ning he zong khan tlawmpal te a har deuhmi dirhmun a si caah khan ei chuak taktak in a um kho lo kan ti lai cu in community kha le biaknak tu kha cu 2000 July thla 2002 ah khan kanmah biakinn ah khan kan rak tuah i kha khan Chin Baptist Convention of North America hi a muisam cu siseh law ṭha maw ti kha rak chuahpimi si. Lai Lai seminar kha a voi thumnak kha DC ah kan rak tuah ṭhan i kha DC ah khan cun a convention rumro i dai rak i ti cu ṭha lai lo. Cucaah cun a lam dang pawl deuh ko fellowship deuh i a ummi kha ti kha si le steering committee hna kha an hei kan form i minung panga hrawng kan rak si le cun cun kan hei hruai i 2004 ah khan Lai seminar kha Indianapolis ah kan rak tuah i cu hna ahcun tlawmpal te ceihmainak kan neih hnuah November i 2004 November i Dallas i Centenary Chin Centenary kan rak tuah lio ah khan Chin Baptist Fellowship of America timi CBFA kha rak chuahpimi a si. Khan khan CBFA in khan a voikhatnak civui tuah usih kan ti i CBFA in khan 2006 ah khan Lai seminar kan thok a kan thokpitu Battle Creek an si le Battle Creek hi so hal tuah hna sih kan ti i Battle Creek nih lunglawm tein civui hrimhrim cu kan don lai ti kha si le 2006 July thla ah khan a voikhatnak civui kan donnak kha a si. Le khan khan 2010 i DC kan tuahmi CDFA civui ah khan a min hi CDC USA tiah kan rak thlenmi kha a si. Le cutin cun atu hi tuanbia ti hi kan kalnak a si le kha a tawinak in ka hei chim duhnak si. Zei si zong le Pathian dawtnak in mi har ah dar al tiah a hramthok tein kai tel le hramthok tein Lai seminar chan in atu tiang hi herhnak tete ah khin an hei rian an hei kan hrawm cio le kan tuanbia hi cucaah cun hei a thei pah mi zong ah khin ka cang ve tak ko le a hlan deuh te i kan ṭhut dir ning le kan cawlcangh ning le kan i hruihruai ning tete zong kha kan hei theihmi tete zong kha um pah. I hi chung ah hin CBC USA a dir khawhmi hi kai lawmh bikmi si. Tuan ahcun civui kan tuah hrawnghrang hna ahcun Khrihfabu panga paruk te lawng kha kan va si le mu. Zei si zong le kal cuahmah ko sih ti kha rak ruahmi si. Kha dirhmun ah khan atu Dr. Duh Kam te, Dr. Thla Or te nih hmaisuang an hehchet tiah an rak kan hruai i kannih a dang pawl nih hin an hnulei in hehchet tiah herhnak poah ah dirkamh khawh kha kan rak i zuam ve le kha bantuk tein atu tiang a kal khawhnak hi a si ti kha a van langhter ta ka duh i hi lamthluan kan kalnak ah hin harnak a um maw? Um rilmal hmete harnak a um ko. Cun challenge tuahtu thil zong khi tampi um ko. Kan thiam lomi thil zong khi tampi um. Kan van nawn nok deuhmi ping a pang kan van suk dengmang tawnmi te zong khi thil tampi a um tak ko. Le sihmanhsehlaw Pathian ta a rak sinak a langhnak cu zei bantuk minung nih kan hei thiam lo hmanh ah khin Pathian nih hin thiamnak a van kan pek le thazaang tampi a kan pek ti khi a ka hmuhter ngai i kei zong kai lawm ngai ve. Le khi lamthluan ah khin CBCUSA lamthluan ah lungtikep pakhat bantuk hna i kan rak i tel ve ciomi khi a rak sunglawi tuk ko ti kha cu vial hrawng cu van chim ta ka duh. CDB kong hi na van ka hal i ka lawm. CDB zong hi CDF Supporting Committee in a hung chuakmi kha si le nanmah nih nan van theih deuh i khan khan reform van tuahmi kha a si. Le CDB hi tu tiang ahcun kan ram dothlennak ah zei ti tal in dirkamhnak kan nei kho lai maw ti kha kan ruah pengmi cu a si. I fund lei kong zongah kan hnulei BT hna in khan cun kanmah comi kha a um ti lo khan kha a si le asinain a zei si zongah kan ti khawh tawk tein khan kan cawlcang ko lai ti kha kan ruah i a cawl zong cu kan cawl pah lengmang i mi mithuh kuttongh tak in cun tampi dukdek dukdek ti phun kha cu kan tuah khawhmi khi a um tuk lo nain zei si zongah khakha dirhmun in kan dothlennak ah hin dongcat lo tein i peh ko sih ti kha kan ruahmi cu a si. Cun CDF supporting committee chan ah fundraise an rak tuah i phaisa a tangmi tete kha atu tiang zong hi kanmah nih kan van pehzulh i a kir khawhnak hnga asiloah kan kut ah a phanh ṭhan khawhnak hnga asiloah kan ram dothlennak ah zeiti maw in a luh ṭhan khawhnak hnga a lam kan kawl cuahmah lio a si. I cucu chim khawh tawk ah si ko sehlaw kha a lam kan kawlmi tete kha kan tlamtling te hnga maw tling te lo ti cu Pathian nawl si ko sehlaw ramdang deuh ah cawlcangh a va si tikah khin kannih caah a harnak tete zong cu a um ngai ti zong kha van chim ta ka duh. I hi zawn ah hin keimah ka lungput hrim zongah zei si zongah kan nu kan pa hna Khrihfabu hna kan miphun hawi hna nih an neih lo chun te an thawh i miphun le ram dawtnak he an rak put ciomi kha a si khawh chungin a dongh tiang kan kan i zuam khawh chung cu kan i zuam ko lai. A kir khawhnak ding in maw asiloah kan kut ah a phat ṭhan khawhnak ding maw zeital zeital cu kan i zuam ve hrimhrim ko lai ti kha keimah ka lungput zong a si timi te kha van chim ta ka duhmi a si. I Pathian kut chungah kan chiah ko. Pathian tu nih lam kan hruai seh. kha bantuk fund kong zongah siseh cun kan dothlennak kong tiang zongah si khawh chungin thlacamnak te he kal cuahmah cio ko usih. Kanmah lawng kal khawh a si lo. Kan dihlak kan i bawmh i kan miphun ningpi zong in kan i bawmh i atu ah kan karlak zongah i hmuh thiam lonak tete vei tete zong thil tampi a um ko nain khikhi a kan ṭhentertu le hnulei ai chit veve dingmi dirhmun ah a kan phanhtertu a si lo ding kha a rak biapi tuk i miphun khat kan sinak, hrin khat kan sinak hna kha a kan tlaitu bik zong si ṭhan te lengmang ko seh law cucu nihin i kan miphun zong nih kan herhmi, kan Khrihfabu cio zong nih kan herhmi a si ko rua timi te kha van peh par ah van chim ta ka duhmi khi a si. I cu vial hrawng cu si ko seh, ka lawm sir. Eh, siseh, siseh, tampi kan i lawm. CBC USA siseh, CD, CDB kong ah siseh, Khrihfabu kong ah na van cover viar ko tiah zumhnak kan nei i kan caan hi pahra tiang kan ti le minute pahnih kan van luan le vei conclusion kan ti lai maw summary tuah lem ti lo kan van donghter ko cang la le a kan zohtu a ruah zia kan thiam lo tuzan i IT kan ti lai maw technology problem ruang ah kan van tlai deuh. Cucaah cun kan ngaithiam u ti te kha van chim ta ka duh. Tuzan caan ah hika ah Sia Daniel siseh, Sia Cung Bawi siseh, nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A bikin kan pa bik a simi biakku pa Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun zong nazi pahnih cung bak na kan ṭhutpi i kan i lawm. Bawipa nih nun saunak damnak an pe chin selaw Pathian rian na ṭuannak kum 40 leng sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak an chap sehlaw a ram kauhnak ah an hmang ko seh ti te kha thla kan i campiak. Center area minin kan i lawm ti te kha lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Center area hi zarhhnih ah voi khat te biaruahnak kan tuah i ra lai dingmi August thla ni 20 le ni 9 zongah kan leng ṭhan te u law biaruahnak kan nei ṭhan te lai ti te kha van chim ta ka duh. Cucaah cun nan dihlak kan i lawm, a kan zohtu kan i lawm, bia ruahmi kan pale cungah kan i lawm ti tein ka bia ka donghter. Cu vial cu kan caan hmannak caan si lai. Kha si ahcun mangṭha cio ko ne u law. Bye bye. Kan i tuah ni ko. Kan i lawm tuk. Kan i lawm. Mangṭha Ka u. ka. Uh,